Play ball! Un felis felis dia, un felis djabièrnè, un felis fin di simana pa un tur. Nos tin un otro programa interesante di Den Cayente di Wega. Awe nos ta bai un momento den futbol lokal KFC ta keda on. E fin di simana aki nos no tin otro nada interesante pa loke ta trata e kontinuashon di KFC. Por di awe un kandela Young Colombia kontra Young Holland. Mester lanta un duru. Mientras tambe nos tin para ki un website nobo. Un website nobo ku a keda presenta ayera pa loke ta trata FFK. Nos ta Esaki tambe pa bo, pa bo tambe awe nos ta Clinton Quirino ta bini den studio, tur hende bini den studio dia nan aki. Nos ta kombersá ku nos peloteronan, Zaino, Zaino ta red hot pa kuminsá e temporada, Kenley tambe ta dal porta sera tur manera pa haci 82 wega salbá. Nos ta kere bisa riba 2020 tambe Clinton Clubs ta sigui gana, ta sigui Atlanta un record di 2 Pedro Sampaio bai. Yeah. Y nos ta emisora bek cu Den Cayente di Wega. Danki pa e sintonia. Atrobe danki pa ta biba cu e programa di djaluna pa djabièrnè djesnor di mainta riba tur plataforma di Extra Cayente di Wega. Ban cuminsa e ora ei cu futbol local. Kaya 6 di nos futbol lokal ta move pa Stadion Antoine Maduro den e fin di siman aki kaminda nos ta bai tin kontinuashon di e playoff di 6 aki di nos máksimo nivel di futbol kaminda kada un partido lo ta un partido. Nos ta pone e kalendario riba pantaya pa bo mira Kiko ta bai tin e fin di siman aki? Kuminsando for di awe, awe nos tin un wega i mañan dos partido pa loke ta trata e Calle 6. Awe ta tin un klasiko di nos futbol lokal, Jong Colombia kontra Jong Holland. Un partido hopi hopi interesante mirando ku ambos ekipo a perde nan prome wega. Jong Colombia kai kontra Victory Boys djadumingo ku a pasa, mientras ku Jong Holland djasabra a perde kontra Inter Willemstad ken tur dos mester e punto bo mes sa ku den un playoff bo bo no por tribi di kuminsá un playoff perdiendo e promé dosnan pasobra e chènsnan pa avansá ta bira chikitu ken tur dos ekipo awe ta bin pa buska punto den e klasiko aki di nos futbòl lokal Jong Holland Jong Colombia bisa mi den e komentarionan ken ta gana segun bo awe Jong Holland E tricolornan, nos bisiña pa colmo aki nan aki na Extra, of e samineronan di Jong Colombia? Papia cu mi den e comentarionan. Pa sigui ora nos ta bay e ora e weganan di mañan, mañan manera mi bisa bo caba dos partido. Dos partido den e kontinuashon di nos futbòl lokal na Stadion Antoine Maduro. Bo tin e ora riba e kalendario, manera mi bisa bo, wega shetor i tambe kuartu pa sei nuebe den nos futbòl lokal. Mañana bo tin tantu ekipo di Skèrpènè, ekipo di Skèrpènè den e kaso aki ta bèk den akshon. Skèrpènè a gana nan promé wega i nan ta topa e otro ekipo di pariba. Victory Boys. E partido aki tambe ta riba e kalendario di nos futbòl lokal su KSC. Esei ta shetor i kuarto sei nuebe. Inter Willemstad ku a ku ta bini di un tremendo viktoria kontra Yolen di 3-1 ta topa Sendo Dominguito ku a batayá ku Skerpènè pero a pèrdè e promé wega kontra Skerpènè 2-1. Nan mester i punto tambe. Esaki ta bira e e tres weganan pa loke ta trata kai seis ku dja awe unu i mañan dos partido. E ora e tabla di posishon pa loke ta trata despues di un wega pa loke ta trata kai seis bo tin e ekipo di Inter Willemstad na kabes, Victory Boys i tambe Skerpenè tur tres a gana nan promé partido. Sal di gol ta faboresé e ekipo di Inter Willemstad mirando ku tin mas gol. Anto bo tin Sint Dominguito Jong Holland i Jong Colombia ku a pèrdè. Ken ban wak? Kiko ta bai pasa e fin di siman aki ku ta bai tin kambionan pa loke ta trata e tabla di posishon aki. Pasando e ora i nos ta bai pa un desaroyo importante i mi ta kere tambe históriko pa loke ta trata Federashon di Futbòl Kòrsou, FFK. Ayera Profound e e Agencia cu ta haci e servicionan di IT y tambe desaroyo di website a presenta e websitenan cu pa loke ta trata Federacion di Futbol Corsou. Mi splica bo esaki pa loke ta trata Profound, Profound a sponsor, ta bay sponsor e websitenan aki pa FFK. E ta bai bira algu ku un kolaborashon no únikamente pa e periodo aki ku ta kana yega mundial, pero un kolaborashon ku lo tin durashon di kuater aña. Anto den esaki Profound lo bai brinda e ora e oportunidat, lo bai trese dos wèpsait. E promé wèpsait lo ta pa Federashon di Futbòl Kòrsou i tambe e wèpsait pa Blue Wave, e selekshon di Kòrsou. Esakinan lo ta interkonektá, nan lo ta forma parti di un ekosistema ku bo por haña, ku por ta manera nòmber mes bisa, nan ta interkonektá ku bo por konektá ku otro. Anto ta bai tin den futuro serkano tambe un di tres wèpsait tambe, esaki lo ta dediká pa interakshon di fanátikonan. Huntu ku tur esaki, bo ta mira algun e riba e plachi bo ta aki bo ta mira kon e parti di e Blue Wave ta, e website di e Blue Wave, kon ta bai tin datonan tambe di hungadó, potrèt di hungadónan di selekshon nashonal, tur disponibel. Ta bai tin tambe e e aksesibilidat pa tur loke ta trata futbòl lokal. Kaminda ayera presidente di Federashon di Futbòl Kòrsou, Gilbert Martina, a bisa e ta kontentu ku esaki, esaki ta un desaroyo pa futbòl kaminda nan por lòs fo'i e parti di datonan ku bo por haña, bo por haña, e ta krea oportunidat tambe pa den futuro serkano bo por tin mas exposure pa e futbòl lokal i ku konsekuentemente bo por aserká sponsornan mirando ku e e kaso aki e futbòl ta mas visibel. Anto el a bisa ku esaki ta un kolaborashon ku nan ta hopi kontentu di a sera ku Profound, anto huntu kuné Profound indiká ku for di promé klasifikashon di luna di òktober nan a tuma kontakto ku FFK, FFK a keda kontentu ku esaki i despues ku e klasifikashon a tres a kristalisá i nan Profound a sigui desaroyá i a dura nan mas o menos seis luna pa e desaroyo aki i manera e managing director ku bo ta mira den bo pantaya di Profound, Baudino de Jong, a trese dilanti e oportunidat aki ta algu grandi pa Kòrsou mirando e impakto ku Kòrsou ta bai hasi den e promé bia ku nan ta bai partisipá den mundial. Anto esei nan komo Profound a yuda desaroyá e websitenan aki ku lo generá oportunidatnan pa Kòrsou ta ainda mas visibel den e parti aki di futbòl tambe i el a asentuá tambe importansia di tantu CTB. i Corendon komo partnernan den e desaroyo di e website aki i futuro tambe di e website aki. Dus esei ta bira awoki, nan ta e websitenan ki ta live kaba, nan ta den e kaso aki disponibel pa bo por wak riba plataforma di ofisialnan di FFK bo por bai wak e ora e link pa bo tambe por kuminsá hasi uso di e websitenan aki i preparando tambe pa e website interaktivo pa fanátikonan ku den futuro serkano tambe lo ta live. Un desaroyo hopi interesante tambe esaki pa loke ta trata nos di media. E website lo ta lo tin un sekshon kaminda esnan interesá por haña akseso na entrevista, artíkulo di medionan medionan lokal ku lo subi tambe riba e website aki. Enton esei lo abri oportunidat riba no únikamente e futbòl di Kòrsou, e storytelling, e lokual tin den nos futbòl lokal tambe por bin dilanti pa e mundu e mundu ku ta buskando mas i mas informashon di tantu Kòrsou i tambe e selekshon di Kòrsou. Esei ta loke ta trata e websitenan ku ta un desaroyo importante i ku ta sigui kanda e kaminda pa profeshonalisá Federashon di Futbòl Kòrsou. E ora ei ban pa Corendon. Bo tin bo bo tin bo ticket kaba pa bai Kansas City? Bo tin bo bo ticket pa bai wak Kòrsou kontra Ecuador aya na Kansas City? Mi ta bisa bo kuminsá move. Kuminsá wak pa bo tin bo ticket pa e partido aki. Corendon tin special pa ku esaki di 20 pa 25 di april kaminda bo por a haña un e pakete ku di for kuminsando for di 1999 esaki pa e flight ku e e karchi pa wega anto bo tin es otro tambe 2399 florin ku esaki tin e buelo, hotel, tres transfer tambe anto e karchi pa entrada esaki ta E dealnan ku tin en konekshon ku Dia di Rei pa loke ta trata e weganan di Kansas City tambe Philadelphia. Mi por bisa bo fe awoki tambe esnan ku ta gusta ambiente ku no unikamente ke bai pa e wega pero ke ke eksperensiá e siudat di Kansas City tambe. Esaki lo ta hopi great pa si bo por ke hasi esaki pasobra Kansas City ta un siudat hopi Bo ta brinda hopi oportunidat di aktividatnan, por ehèmpel nan ta konosí tambe pa nan barbecue, nan kuminda southern manera nan ta bisa. Anto huntu kuné esnan ku gusta ambiente tin na e fan fest lo tin oportunidat pa bo bo tin ku registrá pa bo forma parti di e fan fest kaminda Flo Rida, un rapper konosí merikano tambe lo presentá. Gratis, si bo ke bai e wega di Kansas City, ah, e wega di Kòrsou kontra Ecuador na Kansas City, dos, un par di stap bo tin, boek bo ticket sega sega korende, sea ku hotel òf no, tur e posibilidatnan ku ta eksistí, anto tambe e fan fest, e dia promé ke bo ta bula, bo ta biega e dia promé, bo ta bai e fan fest kaminda Flo Rida, e rapper merikano tambe lo presentá, anto tur esaki por nada, úniko kos ku bo tin hasi ta registrá. Riba plataformanan ofisial ku den e kaso ku e Fan Fest aya na Kansas City. Nos ta sigui duna bo mas informashon tambe rondó di Kansas City tambe komo un destinashon hopi bunita pa bo eksperensiá ora Kòrsou enfrentá Ekuator den nan di dos wega den e fase di grupo di Mundial 2026. Ban pa un break, ora nos ta bèk nos tin Clinton Lok. Clinton Kirindongo pa nos kòmbersá kuné. Beisbòl Liga Grandi ta kayente, nos peloteronan, Ozaino. Ku Kelly tambe ku bon inicio di temporada. Extra i 88 Rock Kòrsou ta presentá E Gol di Kòrsou! E Gol di Kòrsou! Sigui tur kos rondó di nos selekshon di futbòl ku lo bai presentá aya na Mundial binti 26. Tur djamars di shete or pa ocho or i riba plataforma di Facebook di Extra i 88 Rock Kòrsou. Un programa dinámiko hosted by Carl Ruiter, Big D i tambe JT ku lo kubri tur kos rondó di nos ekipo nashonal The Blue Way ku invitadonan interesante. Tur djamars aki na 88 Rock Kòrsou i tambe bo por sigui nos riba Facebook riba plataforma di Extra i 88 Rock Kòrsou. E gol di Kòrsou! E gol di Kòrsou! Ta hiba bo Mundial 2026! Y nos ta bek aki cu Cayente Wega. Nos ta bay e mundo di baseball un rato, cuminsando cu nos peloteronan di Liga Grandi. Nos tin cliente hunto cu nos awe. Cliente, bo a bin bishita nos un rato, bo a drop in. Tur hende bini den studio. Nathaniel a bin ki dia, abo bin e studio. Nos e studio mes ta kedando kla. Bo sabi wou esaki pa ora esun ta kla. Esun ta kla, nos ta kla. Ki tin? Bon, felis dia pa bo i tambe na bo siguidónan. Kontento di por join bo den bo programa pa promé bia live. Anto, ya, nos ta spera ku otro bianan ku nos ta di bishita nos por logra drop in. Kla ta. Clint, bo papia un rato riba Ozaino. Ai, awe pa komo den korant mi ta skibi. Ozaino Albies entre e mihó segunda basenan di Liga Nacional den práktikamente tur departamento ofensivo. Un Ozaino, awor mi ta papia ku amigu di mi me ku bo ta mira a manera bulk up un tiki, tiki mas múskulo, liber di e problema ku e pols. Un Ozaino Albies manera nos a kustumbrá mira. Sí, pasobra mi ta kere, no sé ke papia tambe bia pasá, e ta liber di leshon. Mi ta kere esei ta algu ku ta hungando un ròl grandi na mi pareser. Anto kaminda ku bo por mira Ozaino bèk e Ozaino Albies di ántes den komienso di su karera produsiendo, konektando pa poder. Pues un Albies ku sigur hasiendo un tremendo trabou, manera bo a bisa awor aki den mayoria kategoria di entre segunda basenan e ta liderá òf e ta den entre e lidernan. Ke men un tremendo temporada i pa e hopi importante tambe foral pa su situacion pa su contract. Bo sa un cosa cu mi a tuma nota tambe di Ozaino cu ta papia di su su produccion. Ozaino ta hopi selectivo aki na plato anto ora e drive ora e haña su bala e no ta faya mas e tin un cuenta di faya ta mane lastima mes ayera atrobe un anochi grandi dus Ozaino no ta fayando mas ke bo ta mira ku e gai aki ta den su balia manera nos ta bisa. Si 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 el a kuminsá su temporada realmente bon mirando e bala bon manera bo ta bisa e no ta fayando su lansamentunan i ya ojalá ke por keda asina aki beisbòl Major League Baseball ta un temporada largu ke men di e lo bai tin su su ups and downs nan pero nos E importante ta, manera awor aki por ehempel e ta e tin su rachanan di konektando di hit, pero e tin su weganan ku e ta konektá sikiera un hit. Kende si keda asina mes, bo bo sa bo averahe no ta baha muchu i bo tin chèns di subié bèk fásilmente. Papiando di esei ta dos racha di den un luna, kende luna kaba mi ainda, dos racha di sinku wega òf sinku wega ta batiendo hit, dos racha den un luna bo tin ke kohe, papia hopi bon di Osaño. Anto e lokual bo bisa ei su kontrato, pasobra e tin un opshon mas, Atlanta tin un opshon mas, un opshon mas, anto ya Atlanta un bon temporada tin ta net ya e ta bon pa Ozaino pero riba mes rosea e ta beneficia Atlanta, so Atlanta ta Haña barata. Nan ta ehersé opshon ei wou sera. Sí, sí, no, esei ta sigur, pero mi ta kere e por establesé, esei ta importante, establesé su balor bèk pa na momento ku yega si ku tin ku negoshá un kontrakt nobo. Of e bira agente liber mes, e tin un, un, bo sa, e tin un karga, un kos ku e por trese riba mesa. Sea, paso, Ozaino, ya, Ozaino mester bira bieu tampoco. Awor numa Ozaino tin 29 aña. Ke otro aña, ora e su Atlanta ehersé opshon i ta 30 aña, e ta drenta merkado ku 30 aña, ku ta un edat basta respetá pa bo drenta, ku bo por haña, si bo tin dos aña di plataforma bon, bo por haña un kuater, si un tim loko mes sa tin esei nan tambe, bo por haña te ku sinku aña, si ku bai bon. Sigur, sigur. Ke men, p'esei mi ta bisa, Ta bon pa su situacion di contract pa cu e tin e bon temporada aki, manera mi a bisa, establece su balor bek, depende kico pasa despues di temporada pa cu e opcion ey, e tin e tin cos pa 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 traha y pa cana cune pa e yega na un contract otro lucrativo, so ta realmente yong ainda cu e por haña manera bo a bisa su cuater cinco aña atrobe. Sigur, sigur. Ban pasa pa Kelly. Kelly a seko interesante laatste. Kelly di base dia ta seko fácil, fácil. Pero di laga mi na base, sali fi e jam. 482 wega salbá. Kelly tambe entre lidernan di wega salbá di Liga Americano. Nos ta enfoká hopi riba e yega 500, pero su sifranan e aña aki tambe bon. Bon, si. Sigur, sigur. Bo sa e kos aki, nos ta papia pero pa nos bai un tiki dip den dje. Bo ami ta Kenley bo por bisa despues, ainda ku Atlanta ainda no, pero despues di Atlanta full mester a reinventá su mes. Pasobra e tabata primordialmente un closer dominante, poncha tur hende basikamente. Ku e cutter so. So, anto awor e mester a bini pa buta algu, pasobra velosidat ta baha, bo ta bira mas grandi, bo ta, anto el a kue awor aki ku un Kenley, mi ta tribi di bisa, un tiki mas mihó pitcher den su totalidat ke tabata ta ora e ta mas yòn. So, e yòn e ta, su dominio tabata i su cutter tabata su, su, su bread and butter. Awor ke e mester ta mas, mas amplio den su repertorio usando nan kada bia pa tene un adorno fi balansa. Esei bo ta bai, bo ta yam'é finesa. Bo tin rason, naturalmente den comienso di su carera su brasa cual ta tremendo, bo por bisa teina den sentido di salud, un bon brasa salud nos papia bia pasa cu teina nunca bo no a tende Kenley echt cu un lesion na brasa, cocoti, nada di eseinan, pero manera bo a bisa ya birando grandi velocidad ta ba, den comienso di su carera tabata tira basta duro, ku e por a pasa e bateadornan ku su velosidat, pero awor aki mi ta bisa for di den kabamentu di su karera ku Dodgers el a kuminsá hunga pa bin ku un slider òf ta kurva, kèmente el a kuminsá bin ku ku picheonan alternativo. Anto mi ta kere atraves di tempu des hungando despues pa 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 Atlanta, Boston el a sigui trata na mehorá i awor aki Bo ta mira ku e ta un mas mihó pitcher ku e ta mas mihó pitcher kompará ku den komienso di su karera. Ku mas mihó pitcher nifiká ku e ta e ta bo sa e no bai dependé solamente riba su lansamentu tirando duru e sa ku e ta poncha batidora no e ta ban awor aki ban wak kon nos ta tene i òf mantené e batidónan kontrali for di balansa i saka su outnan. So importante ta pa e saka su outnan. E no ta bai as such hopi mas pa ponche pero pa bo hasi e trabou ku bo tin ku hasi. Si, si, na final di dia esei ta e kos. Anto, ya, pa su di bon tambe Detroit kumsa gana mas tantu, Kenley ta mañando mas oportunidat. Atrobe e por podisé Kenley no por salba ni maske opshonnan presentá kuater pa sinku bia pa un siman, no por ta den su yòn yare ta hasi, por ta te ku tres e por bai pa bo pa siman, pero si e oportunidatnan keda bini, Kenley probechá di nan, e no ta, awor aki vooral mirando kon Kenley ta tirando, e no ta imposibel pensa ku pa mei mei temporada òf mas tarda augustus Kenley por yega 500 ke ta anhelá. Anto ya despues djei mi ta kere Kenley lo lo tin ku bai evaluá ke ta sigui hasi. El a bisa den pasado ku e ke sigui picha un par di aña, kuater temporada mas el a bisa ta aña pasá. Pero por ta e por bisa bo sa ki ta pasa 500 ami ta apenas di tres hòmber pa sier no tin niun hende ku lo por bai sier voorlopig ta dale mi ta sera tent bai kasa ku mi kasá ku mi yunan anto ya it's over no podisé. Ya ah di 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 fuente basta serka ku mi sa di dje ta ku e ke keda picha. Bo a menshoná kuater aña, ami a komprondé sigur un seis aña mas, ta dependé kon sigui bai. Dus ya, ta di wak, ta di wak. Ora ki 38 no a gaña, 42 si, den karera di te ku 42, 43 aña e ta papiando di ke sigui bai. Pero atrobe e ta bai bira trabou duru, despues ya mi ta kere famia tambe lo por tin mas influencia riba decisionnan cu por bay tuma pa su carera. Pero importante e pa ami, pa hopi hende tambe e yega 500, mi ta kere lo ta un logro tremendo p'e y pa su carera y tambe pa su trayectoria cu bisa practicamente ya el a sea caba pa cu Salon di Fama. Pero ya. Atrobe ta depende kiko kon e mes tambe su gana di sigui picha, gana di sigui kompetí den Major League Baseball. Pasobra esei tambe bo tin ku wak. Tin un hungadó ta bisa no a yega ora nan nan no tin interes mas òf nan no ta sinti e esa e agresividat mas pa sigui hunga òf tin ta bisa bo no ami mi por laga e koki bai mi ke sigui un tantu ku por. Tin ku e buska. Pasobra eigenlijk, eigenlijk no, Kenley Jansen no tin nada buska den den beisbòl ku e no hasi. El a gana Sí, Serie ta awor Mundial. ke ta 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 komo ta bisa? Ta eskohonan di luho e tin ku Sí. e por Sí. bisa metanan di luho e tin awor aki. Sí, ku otro hende no tin. Pasobra Sí, Kenley, ya. Kenley a gana Serie Mundial, el a gana divishon múltiple bia, el a bai playoff masha tantu bia mes, el a gana premionan individual masha tantu mes. El a bai All Star Game. Yes. Dus Kenley hasi alles, e tur kos ku bo pasa den beisbòl Liga Grandi, el a hunga World Baseball Classic, unda tiki hungadónan, e koki tambe ta un rèkert e ta, unda tiki hungadónan ku a hunga World Baseball Classic na dos posishon. En catcher. Catcher i closer. Yes. Dus e koe ta, e koe ta, Kenley Jansen ta kompleto, dus awoki tur lokual e hasi ta pa, pasobra e ke, e no ta pasobra e mester òf e tin gana di un algu, ta pasobra e ke anto su pa seya su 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 legado, anto mi ta kere basikamente. Si, wak pasobra mi ta kere, ya, si kualke tempu ku nos por puntr'é tambe ta sa kiko su meta al final ta awor aki den e parti final di su karera lo ta great. Nos ta papiando di 500, por ta e tin 600 den su cabes. Kemeli, si e por bira esei, ta tres, tres relevista so yega hasi esei. Su nomber a scribí den. Mi kemeli di, e ora ei. E ta, e no, e no, e ta dre, nan ta bisa su nomber, nan cuminsa scribi su nomber den Salón de Fama caba. No, no, esei, esei mi no tin duda cu ta cla. Mi kemeli, cu, cu ta recientemente mes ta Billy Wagner a drenta cu tabata un tiki mas abou cune. Kemeli, Ku abou kuné i lis me. Ke men di e awor aki na di tres su so, ke men di no tin duda ku lo e ta den Salon di Fama. Exactamente, pero bo wak, un kos ku Kenley mester hasi, mi bis'é tur bia, tin un picha pa Cubs si. E ora, e ora Kenley, bo tin un picha pa Cubs, un kos so bo falta, bo picha pa yen team straño, bo tin un picha pa Yen team Cubs. straño. Si, yen team straño, yen team straño, mara Mi brother na Atlanta bo tin dia ku Boston tambe pero bin picha pa Cubs ora bo kaba ku tur kos ora ora bo kaba ora bo kaba picha pa Cubs ora bo por retira algu pero tur kos bon bo Kelly ta gos'é mir'é na e data aki tog bo sa Clint fo'i wega awor aki ora Bo mira awendia kon e pitchernan a bueno bo no gusta kompará pero manera bo wak closernan ku tabata di su tempu manera e ex closer di Atlanta ei su nòmber ta faya awoki ku ta awoki ta ku Mets ta mi a lubida su nòmber. Craig Kimbrel. Kimbrel. Wak kon Kimbrel kaba Juist. Wak pasobra e e E lifespan di un closer, ami ta par di closer mi mira prome cu nan mi a tende di Dennis Eckersley pero cu mi mira mi mira Mariano Rivera apaga la luz y vámonos cu T-Hoff, Trevor Hoffman cu un legado asina largo di closer enton Kenley ta replica haci replica di esey coño no ta facil den e baseball moderno pa como closer bo tin un duracion asina largo manera Kenley tin. I bo sa kiko ta un ròl tambe e parti di mekánikanan awendia a bira realmente otro kompará ku ántes. Hopi ántes bo ta wak pa tur kos ta den kordinashon, awor aki bo ta wak mas pa generá mas forsa na modo di bisa ku bo kurpa pa bo tira mas duru ku ta posibel. Anto Kenley ta trahando hopi duru, anto bo sa kiko ta e kos, esaki tambe mi debe bisa, ku hopi bia. Veteranonan den otro deporte ta motivá otro. Dus, no motivá otro personal papiando ku otro, pero mirando kon duru esun ta train, por ta un LeBron James por ehèmpel. So, kon ku bai bin bo tur ku dun'é su mérito pa kon largu e ta den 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 NBA aktualmente i kon duru e ta traha durante off season pa e mantené su mes tòg den un shape nesesario pa e por ta hunga Actualmente cu su kico 41 40 41 si hasta 42 aña awor ki den NBA ke men eseinan por bira motivacion manera por ehempel Tom Brady tambe con largo el a bay den su carera con duro e ta train pa e por keda salud pa e por a keda profila den NFL hopi bia e e estreanan ey ta bira un motivacion pa otro Sin ku por ta nan a interektá ku otro, pero solamente mira e trabou duru ku nan ta hasi, nan tambe ke nan ta hasi esei komo un motivashon pa nan por sigui bai mas tantu ku ta posibel. So mi ta kòrda e aña aki, e off season ku a pasa mi a mira Kelly ku Jermaine yudande, nan ta fei Si mi ta dos siman despues ku temporada kuminsá, Mesora ta kuminsá. Jermaine ku Kelly riba dje, e koe ta papia di Kelly su determinashon, e tin su meta, e koe amo, si nan bisa bo mente ta bo por ta bo pio enemigu pero por ta bo mihó enemigu, fer bo enfoká ku ta esaki bo ke hasi, Kelly a mustra nos ke ta logrando. Pa loke ta trata beisbol liga grandi, Oh, ainda na no mi casa, homo. Mets, homo. O sea, ti un... Mas tin duele que lá no mi casa. No mi casa. Oh, no, ya. Pero, bosa, oh, mi hari, nandi, laatste bia ku Mets a gana un wega, pro, ta dia e, e, e Strait of Hormuz tabata abri, prome bia. Dus, increíble, Mets, 12 wega, compadre, na pere. Na gana dos. Serio hockey Clint, bo ta riba papel, pero bo ta kere mes por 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 logra yega por ta, aunke pasobra niun team muher yega, djes dos perde djes dos wega den temporada te ainda niun team bin playoff, yega playoff. Bo ta kere ku Mets ta por por ta bai ta eksepshon riba e e kos ku a pasa aki? Por, por, mi ta kere e. Lokual ku nan di ku no, nan tin e tin pa hasié. Riba papel. Riba papel. Bo siempre bisa bo, nan tin e tin pa hasié, pero e tin ku e tin ku wòrdu kon ta bisa tradusí riba tereno. Manera nos sigui papia tambe anteriormente mi ta kere mester wak kon ta ku e ambiente den den e clubhouse di mes, den e kamerin. Tin yen kos ta pasando, tin yen kos ta wòrdu papia. Anto mi ta kere si e ambiente bira bon. Mets por hasi hopi kos. E talento, dus tantu e picheo komo e bateo tin ku moldia i bira un den un momento klik den e momento korekto di kada banda ku nan por sigui kosechá éksito. Pero nan por, nan por, mi ta kere nan por, pero e e tin kosnan ku tin ku sosodé ku e por ku nan por logra. Ta hopi trempan ainda den temporada, ke men di por nos ta bon nos sigui mira. Teamnan ku a yega All Star Game na ultimo lugá a bin gana banderin i su kumiti hasta yega sa kampeon di Serie Mundial. Ke men di nada no ta imposibel. Nancy Mullins por konta nos hopi historia di koe di San Francisco Giants. Juist, juist. Awo papiando di papiando di Mets nos keda nan divishon. E team ku mihó rèkòrt, Marvin Lodowico lo ta kontento di bis'é esei, e team ku mihó rèkòrt den beisbòl, Atlanta Braves. Bo sa ki ta remarkabel? Atlanta tin mihor record den beisbòl, un gana tremendo beisbòl, no mester gaña. Pero, mes, mesun problemanan di leshon den nan staf di picheo, algun hungadó tambe ta leshoná. Riba dje, bo tin un Acuña ku no a kuminsá bati manera ta spera, Austin Riley tampoko, pero e Di un manera, di un manera òf otro. Nan ta Nan ta haciendo e trabou, bo tin un Dominic Smith cu a bin fey left field, yu hende ta spera, produciendo manera ta un superstar. Ozaino, nos a papia di dje caba, bek manera nan a acostumbra di dje, algun pitcher a step up. En fin, nos no sa con Atlanta ta haciende. Pero nan ta haciendo si mihó record den beisbol liga grandi, increíbel. Sí, anto imagina bo ku si tin par dje pitchernan e bin bek for di leshon. Seth Strider. Spencer Strider e ta pichando awor aki aktualmente rehabilitando den liga menor ke men di bo hañ'é bek. Mi ta kere Mets, Mets, Atlanta Braves mester ta hopi kontento ku nan komienso di temporada apesar di tur e leshonnan. Dus nan por bai tin ya e futuro ta ta briyante pa loke ta trata e temporada aki. Ke si nan por logra mantene. E e e ofensivo, anto e picheo ku ta esun ku a sorprendé mes. Nan di tres lugá aktualmente den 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 efektividat di kareda limpi. Mi ta kere ku algun di e pichernan bin bèk, nan por bira monster. Anto manera tur hende a kuminsá riba pia robes den divishon. Ta pió. Atlanta kore bai laga nan. Sigur, sigur. Awor, mi tin mi tin un papia di nan. Mi tin un papia di nan. Nuebe wega sigui Cubs a bons bek, pero pa bo mira ora papiando di divishon, hasta di liga, Cubs a gana nuebe sigui ku den e kaso aki, pero awor nan logra empatá ku Cincinnati den un divishon, e úniko divishon di beisbòl liga grandi. Tur hende ta riba sinku shen. Tur hende ta riba sinku shen. Ke rèkòrt ku Cubs tin dieseis nuebe, nan ta den Liga Merikano, nan ta lider, mihó rèkòrt di Liga Merikano. Yankees tin mihó rèkòrt di Liga Merikano. Pero pa bo mira e Cubs hungando bon beisbòl nuebe wega sigui gana, pero e divishon aki e ta sorprendiendo hopi hende. Sí, e ta Incluyendo Cubs mes mi ta kere. No, ma ami mes ku ta Saint Louis, Cardinals mes mi ta sorpresá na e komienso aki. Por ehempel, si mi sigui Saint Louis un ratu, mi no sa ku nan ta bai mantené. Nan ta den parti, dies partinan abou pa loke ta trata e parti ofensivo, e parti di picheo nan ta den e sinku ultimonan abou. Dus mi ta kere nan lo por bai wanta e karga aki. Pero wak, Otro vez bo tin Pittsburgh, Cincinnati, si mi ku e dos nan ei, ku hopi bia, hopi aña nan a keda den bòm ei, òf tin mal un dje rèkòrdnan di mas malu den Major League Baseball mes. Kòrda bon, draft ta bai den e òrdu, no? Dus esunnan mas malu ta haña chèns di draft promé. Dus nan ta yega un kaminda ku nan ta haña e talentonan nesesario Ku e talentonan aki ta subi, nan ta nan ta haña nan eksperensianan i bira e hungadó ku bo por spera ku af a spera di nan. Mi ta kere esei ta pasando ku ku tantu Cincinnati komo Pittsburgh Pirates, anto a base di kambionan tambe ku a wòrdu realisá ku nan a haña tòp prospektonan di otro organisashon. Dus tur eseinan ta yuda ku awor aki nan ta nan ta den kontienda. Anto esei ta sucediendo awor aki. Pasobra bo tin den Cincinnati, Elly de la Cruz ta dal un stap grandi. Ami semper ta bisa, gai aki, si tin un hende ku por roba shen base den beisbòl liga grandi ainda, si un di nan anto, ta Elly de la Cruz. E gai aki ta eksplosivo, anto e ta pone, e ta un gai, e ta un hende hopi no disipliná na plato, tin bia, e mes ta saka su mes out, anto, pero e manera el a kuminsá temporada, e eksplosividat ku e tin riba base i ku poder. Ai, the sky is the limit. Anto. No ta kere el a kuminsá haña un tiki mas tinu Di disiplina. Di, di, no di disiplina so, pero sa kiko e tin ku hasi òf kiko e por hasi na plato. Anto, Korekto. e, e, esei ta parti di e re, ku bisa? Di e rafiná su talento ku e tin ku ta, bo ta mira e, e, e talento brutu, pero ainda tin ku wòrdu rafiná. Ainda tin mas trabou pa hasi, pero ya bo a kuminsá mira e, e frutanan di ora bo kuminsá djis Tochi of e cuminsa e mes tambe comprende kico e tin cu haci, con e ta bira. Sigur sigur, ban wak. Division tof aki, Cubs no a gana pero e division ta uno hopi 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 tof den cuminsamentu. Sigur sigur. Nos un papia di dje Pittsburgh tambe cu hopi si si bo tin cu duna uno e e edge aunke cu ta trempa ainda Pittsburgh su picheo encabesa pa Paul Skenes anto tin rumornan anto esaki pa nos iso ruman Aruba cu Antoine Kelly Kelly si e sigui den triple A manera ta bay e tambe por bin subi yuda e staff ainda profundisa e staff esey nan tin cu Cubs tin un par di problema cu lesion Steele ta biniendo bek. Nos a perde Horton pa e ter temporada. Milwaukee tambe tin su problema. A perde un par di pitcher. Sí. Dus den e caso aki, si bo tin cu duna un edge, si nan ofensivo por sigui tene nan, carga nan, nan picheo por hiba nan tera primintí. Encabeza pa Skenes cu ta un co hopi serio. Nos a papia rato di beisbòl, nos tin Patrick tambe ta kalentando mi pèl, mi sa ku kliente ke dura, nos papia tiki di basketbòl, so tin hopi ku kombersá di playoff di basketbòl NBA. Ban pa un break kòrtiku, djis nos ta bèk. Basket ta kayente. Ya un par di I nos ta bek aki den Calle di Wega, nos ta sera ku basketball, nos sera bon e dia ku broche di oro mo di papia. Nos tin Clinton ta keda ku nos, pero nos tin Patrick tambe for Hulanda ei. Pat, felis dia pa bo. Dia Carl, felis dia Clinton. Kon ta e Felis banda? dia pa bo tambe Patrick. Ban Danki, kombersá danki. un ratu di basketball, bo sa mi mi ami nan ta bisa mi di mala lenga, ya ni mo di hasi, basta paga televishon mesora awor. Kiko ta pasando ku Knicks anto mi ruman? Knicks, Knickerbockers, ta ki nos ta papia di Mets awor, segun mi nan tur dos ta ekivalente di otro, Knicks ku Mets ta sta evenredig a mekar awor. Inkreibel ku Knicks awor, un serie ku tur hende a duna Knicks fácil pa pasa riba Hawks, awor serie a kompliká pèt. Sí, ya, si nos ta sincero, si bo wak e wega djayera, bo ta mira ku ku Knicks ta Knicks mester la gana e wega djayera. E no ta ta gewoon e e laatste den e fourth quarter eh Bronson a hasi un fout, anto einanan einanan Hawks a gana ku un punto verschil. Pero e e e clutch mester ta ta ami ta haña anto Bronson mester la kaba wega. Pero el a bai, el a drive, anto despues el a pasa e bala, anto esei Hart no por a kue, dus Hawks a gana einanan. Pero ta un wega ku Knicks mester mester por a gana. Ami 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 ta kere e Knicks tin un problema of un un como ta bisa un ansiedat pa sera di e di kuater quarter. So den e wega number dos tambe nan tabata tin amplio oportunidat pa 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 seya e viktoria, pero nan no a logra hasi esaki. Tambe bo ta mira e parti tentativo di Brunson den e parti final ta tin mi ta tin un shot ku e mester a kue òf tira ku e no hasi el a disidí pasa. Tin tin un kos tumando lugá pa e un preshon pa e e den e di kuater quarter. Haciendo si bo wak si bo wak ayera tambe e banda di e banda di Hawks Hawks a stira casi 40% for di three pointer dus esei esei ta trece wega diki caminda nan ta tin nan ta tin basta chance Kuminga tambe ta X factor ayera CJ McCollum a gana bon Jalen Johnson tambe pero te ainda bo wak Knicks Knicks ta tin OG Cat Bronson Uh, Miles, uh, Miles McBride tambe duna na un bon chance. Aí ta on fire for di three pointer. E ta un guy na animal só den three pointer. Sobra di team si ta uh, uh, pouco dido. Maar aí namba da mira ku ku ja, niks tin chance. Dus mi te kere awor aki uh, serie lo empatá e siguiente serie 2 2 y 2. Nan, nan, nan lo bin, nan lo bin on fire pa pa gana. Vamos spera. Bo, bastante kere, vamos pensa, ja, un tiki malu. Si me, me, Knicks perde e, e serie aki, no? Ki ta bay pasa? Cambio drástico den, den off-season? So Giannis ta available, ja. Nan mester un, un, zo te zien, nan mester un homo, un homo pa cera wega. So, um, Bronson ta kanando ku duda. No, no e serie aki, no e playoff aki so. Pa fe aña pasá tin un duda riba Bronson komo e e hòmber prinsipal den parti final di wega. Mi ta kere si tin e chèns pa haña Giannis nan lo bai su tras si pero mi e e e e point ku nan keda nan no keda trade Mikal Bridges bia pasá dus mi no sa ku awoki ku playoff no ta bai hende dje bon ei ku awoki si nan ta disidí ok time to pull the trigger nos nos ta bai e ma ya mane mane nos a bisa for kada be kaba niks ta niks ya dus no lo sorprende mi tampoko nan bai 3-1 despues bin gana wega tambe dus niks niks un gusto hunga fácil tampoko Dus, uh, dus ja, het, het, het is een showtime team te ainda. Dus uh, mi, mi ta spera, mi ta, ja, mi ta kere nan, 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 lo, nan no tin chance con die Hawks e siguiente weken nan ku te bin aki. Ja, bon, ah, ki bo ta pensa, Clint? Bo ta kere si nan kai den otro, Knicks uh, probablemente lo tin uh, ku hasi un par di move den nan, den nan roster i tambe, ja, por ta head coach me tin ku, nan tin ku sali pe dje. Bon ya, mi sa ku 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 nan lo bai kore ke e e coach asina liye, pero. Ja, bo por verwacht si, ja, New York ta keda New York, kon ku bai bin? Ke meni bo por verwacht, si, bo por verwacht kualke un kambio di roster bai tuma lugá. Anto mi ta kere sin duda tambe nan lo por bai tras di di Giannis tambe. Ja, Giannis, Giannis ta bira un X-factor pa kada team grandi ku kai afó. Ta básicamente nan no ta interesá. Awor papiando di team grandi, otro serie ku ta sorprendé mi, wak e parti final di e wega aki. Amo supporting cast, amo ta e koi bo ke di un supporting cast. Timberwolves. Juist. Timberwolves, nan supporting cast a show up, show up, out tambe yera pa yuda nan gana i pika dilanti kontra Nuggets. Otro serie, Pat, ku tabata pinta di ta unu fásil pa Nuggets, e e best offense den basketball, pero hm, na final di dia nan ta 2-1 abou i kos ta mustra ku e ekipo di Timberwolves a kue e e komo bisa e kos a swing den nan fabor, e Momentum. momentum a swing den nan fabor awor aki, anto problema pa pa Nuggets. Sí, sí, sigur, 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 sí. Pero si bo wak con um, manera bisa tambe, Wolves a hunga ku tur rende a hunga bon. Bench tambe tata bon. Dus e, e, e supporting cast, e starting five plus bench, a yuda nan. Anto un dje gainan ku a, ku a presta mas mihó, tata Ayo. Ayo Dosunmu ku nan a trade for di Chicago Bulls. El a hunga e ta segun mi ta tin e mas tantu punto di score. Anto e X factor tambe ku a yuda nan den e, e fourth quarter tabata uh, Gobert, Rudy Gobert a yuda nan ku por a stop, uh, ja, stop, a yuda hinder Jokic mas ku ta posibel. Den di fourth quarter Jokic a score un, uh, dos punto. Anto do, anto el a tira shete, den, den shete be, el a, el a score dos punto. Dus uh, Gobert a stop e manera e por a hasi, e ta da hopi bon defensivo den di cuarto quarter. Dus mi ta kere Wolves ta peligroso si, pasobra nan tin un big guy ku por counter Jokic, pero Jokic nog steeds Denver, mi ta, mi ta kere Denver nog steeds e team to beat. Ban wak, e ta, e ta. Pero un kos si el a mustra nos cliente e serie aki ku Minnesota si tin un supporting cast ku por si nan kontribuí manera mester ta nan nan tin mihó supporting cast ku ku Nuggets si. Wak, e wega number dos ku nan a hunga, ami ta bai bek un rato, so ayer mi no a chance di wak wega, pero e wega number dos ku nan a hunga, bo ta mira e fighting spirit di e ekipo. Anto mas e wega bira pertá, mas Ant Edwards tambe ta krese. Anto esei ta ta bo sa bo ta gosa di un team ku ku bisa ta underdog. Anto bo sa lokual ku ami a gosa tambe des mi kue despues di e weganan number uno bo ta tin kasi kuater wega konsekutivo den NBA den general ku bo ta tin tur e underdogs nan gana trai otro. Nan sorpresa den e serie. Haciendo e, e playoff mas interesante. Mas interesante. Dus pa ami e, e, e playoff den su totalidad ta hopi hopi perta y e ta bira hopi interesante tanto en ke ta sigui aki. Sigur sigur. Awor ban papia di e ageless wonder. Nos a papia awor di un por nos ta papia beisbol. LeBron James. Ah, no tabata tin, awor aki hende ke backtrack, pero no ta tin niun analista den den um, First Take, no ta tin niun hende den uh, um, como bisa, The Herd, no ta tin niun um, programa ku ta ta duna LeBron un chance mirando ku Luka ku AR no tei. Pero grandi ta nos tur su sorpresa si ku LeBron i Lakers ta dos nada riba riba Houston Rockets. Dikon? Kiko kiko ta Rockets ta malu, LeBron ku Lakers su su supporting cast ta bon. Kiko ta pasando den serie no? Nou, eigenlijk Lakers ta wou ta e, e ta underdog den e serie te ainda. Rockets ta e, e ja, Rockets por gana Lakers, pero loke loke eh, um, Lakers ta haciendo bon aki. Ja, den prome game eh, KD no a hunga. Dus esei ta ta fácil, pero tur offense ta vai bai hockey via, via KD. Si bo sak, si bo por skakel uit KD double team, manera nan hasi kuné, ya ta manera ta LeBron James so sa kompon o kontri kontri un double team. KD haña double team, Despues el a bisa ku e no ta gusta e double team. Ya, e tin e tin ku pass e ball, pero ora e pass e ball tambe bo tin awor ki Segun ku no ta hungando hopi bon. El a score, el a score, el a score basta punto, ya, basta punto. El a score si, pero no ta manera el a domina tampoco. Dus si bo skakel KD, bo tin Segun so, anto bo tin Amen Thompson ei bandanan. E echo ku nan no tin ball handler tambe ta stroba. Kon ku nan kere atende kuné for e kuminsamentu di temporada, pero nan no a logra. Anto e ora ya bo ta bo ta hasi e wega hopi eenzijdig tambe. Muchu mas fásil pa defendé, ounke ku Lakers no ta un gran defensive team, pero tur hende sa ey si ta KD mi tin ku nulifiká mi ta nulifiká. Anto ya duna Amen bai tira tri luma. Amen gana mi tirando tri mi por biba kuné. Klopt, klopt. En dus e men, e men no por tampoco, dus hopi, hopi drive ta ta haña, dus esei Lakers ta ta contento kuné. Laga e drive no mas score, pero three point line nos ta bai defende bon, KD nos ta bai defende bon, entonces bo a mira tambe tur hende a hacié. Bo a bisa ku Lakers no ta, ya, den no ta conoci como un bon defensive team, pero loke mi a gusta ta LeBron James, uh, Kennard, Smart, Uh, esei nan ta defende hopi bon, double team, anto e loke e, e X factor ta den e wega ei, Kennard uh, anto ku Smart, ta ta hopi bon den shooting three point. Yes. Dus uh, esei, esei, esei ayuda, uh, anto Lakers tambe tin basta turnover, ta tin un ora tambe den, segun mi den third quarter of second quarter of third quarter, kuater turnover trai otro. Yeah. E nan Rockets a kuminsá bin back. Yes. Despues, bo di nan tin un chance, pero no, despues Lakers di no, uh, LeBron James a mustra, tiene por no lo ta eens, pero te ta the GOAT, te ainda, ami ta haña. Eh, bai tira un kos del aire, pero no sta laki foto un bia. Awo, ban pa, ba pa menciona dos nomber, hopi importante, ku tur hende, ya, nan a step up, ya, force majeure, pasobra bo no tin um, Luka, bo no tin AR, ta Luke Kennard, un adquisicion ku under the radar, yu hende di, ya, Luke Kennard, veterano, ya, hom por tira dos, tres shot, pero hom por bini, dal un stap, segun mi, e ta den su miho actuacion di su carera, basicamente. Anto, e Marcus Smart ku nos a mira den um, Celtics, Nos tin e awor aki den Lakers tambe. Amo ki ta hungando bon defense, e ta hungando, e ta contribuyendo su su um, e ta manera un 3 and D guy awor aki pa Lakers. Uh, manera ta ta den Celtics contribuyendo ofensivamente, tin bia ta maneha e bala tambe ora LeBron ta sosega. Dus dos hungador hopi importante den rotation di Lakers ku mi ta bisa bo Pat awor aki ora AR ku Luka bin souiso nan ta hunga sin duda pero kon bo ta bai plama e minutes pasobra e hombernan ke mustra ku nan por handle minutes anto nan por kontribuí na un ekipo ku a un ganador tambe. Si, si ami ta Lakers mi ta laga Reeves ku ku Luka bini si wega bira interesante si nos tin bai game seven ora lo mi hasié pero manera Lakers ta moviendo awor aki ku Kennard Ku Smart lo mi lag'é lo mi laga nan gewoon sigui hunga, laga e gainan gaña mas tempu Reef pa bira healthy. Pasobra ta kasi awor ki ta bira awe sali un awe la sali su status a bira questionable, dus e lo por hunga awe, pero mi ta haña ku ya e ta tin kuater pa seis siman ke tin ku rekuperá. Dus dun'é un chèns pa e hasi su ko, Luka tambe mi ta bai hunga e siguiente serie, serie ki ta afó afó, e no ta bai hunga mes. Dus awor ke si kos ta bayendo bon asina ki kaba laga LeBron, Kennard, ki otro gainan, laga nan sigui hunga gewoon trankil asina. Dus si, si e kos bira fafelu, nos por hasi algo. Anto e bon news pa Lakers pa awe nochi ta ku KD tambe ta questionable. Dus KD tambe tin chance di no hunga. Anto si ta asina ei, e ta bay bira fafelu pa Rockets comeback. Sigur, sigur. E ta bira ora e Lakers tin bai pa bai pa mata deportivamente bisa pasobra ora bo ta bai pa bai tres nada bo ta pone nan man Loma kan di Jesus te Ey Pet pa pa loke ta trata sobra di e playoff nan aki kiko kiko hala bo atencion te ainda banda di locual nos a trata caba? No, laga nos pasa liye liye OKC nos ta pasa riba dje liye OKC kontra Suns OKC a a OKC gewoon refs mustra of OKC Thunder bo ta papia dje OKC refs of Thunder Cual di No, nan no, dos? mi ta mi ta haña yunka bo no tin ku blame e ref maar e manera e manera di di defende um, SGA ya ta vervelen nan ta semper ta otro ora bo mishi kuné. Nan ta nan ta call foul meteen ora bo anto ora Devin Booker worde di touch. Dus e nan ta ko vervelu en do NBA tambe a sali sali un a saka un report kaminda bisa Devin Booker ta tira son pero 35 35k e tin ku paga paso el a menshoná el a menshoná el a el a papia malo di e ref. Dus e ke mi ta kere NBA NBA mester bai sa hasi algu si pasobra bo ta mira online tambe hopi hende ta rabiá ku SGA kaminda ya. E sa kon pa manipulá e e regelsnan. Anto ta tin kuminsament di aña uh, nan a bisa nan ta bin ku un uh, harden SGA rule ku bo no tin ku ku bo no por tin mag jump den e player, pero bo ta mira ku nan den den playoff aki nan ta yen kai ta hasié, nan ta haña e foul dus nan ta hañando difícil, okay, kon nos tin ku defendé tal i tal hende. Loke OKC su banda tambe ta ku nan a pèrdè J J Dub. Dus dan awor aki MRI tin ora si pa wak si ta bin back. Pero ya, mi ta duna Suns credit si paso e e first quarter nan ta da nan ta pega pega con de OKC. Dus un upset por a pasa, pero fe ora nan a cuminsa anto si bo wak e free throw advantage ta da pa dos ba tur dos banda ta da casi casi pareu pareu. Dus uh, ya Anto pa nos bai kaba pa e laatste mi ta kere nos bai sera kuné ta uh, Spurs, pues esei ta esei ta tin ku bai aki dai pasa. Uh, Spurs onga kon di Blazers, anto series ta 1-1 awor aki. Anto um, Blazers a gana laatste ei, anto Props pa ya Blazers, ta bo sa, motibo Pet? di Props pa Blazers. Correcto. Então, ai, ai E guy, e basicamente guy ku ta ta rebuild ta tapa nan. Yes. Ja, sí. E ta, ja, ese, ese ta, na no bisa yunga que ta full rebuild, pero ta un pia de un pia fo. Después nan tin nan, nan coach tambe ta tin problema ku a wordo uh, ta ta wordo envolvido in FBI investigations. Dus in nan tambe vervelen, pero ik kijk al sorprender me ku a hunga hopi bon ta Scoot Henderson ku 33 uh, 31 punto la score. E, e serie a wòrdu di flip si un tiki ora ora Wemby a, a kai, haña leshon. Anto e awor aki uh, NBA tin un concussion protocol. Uh, ku tin bai wak ti si mi 48 ora nan tin wak ku tur kos ta bayendo bon kuné anto e nanan uh, NBA uh, Spurs su mes dokter tin ku hasi test NBA tin ku hasi test anto despues nan nan por bisa okay bo tin mag hunga Dus awe, awe nochi ta bai bira verveel si ta bai hunga, si of no. Dus esei tambe ta un serie pa wak. Pero sin Wemby, uh, ku Wemby, uh, Spurs ta 50, 50 y 15 kontra henter e league. Anto, um, sin Wemby, nan ta 12 y 6 den, den gewoon season. Anto, un eh, 12 y 6 tambe, nan ta 2 y 1 kontra Blazer. Danki pa D. Fox den, uh, den gewoon season. Caminda D Fox ta on fire. Dus mi ta kere advantage ta nog un tiki mas di Spurs. Pero mi ta kere Blazer a mira, hey, nos tin chance, nos tin chance. Dus uh, e lo bira, e lo bira un vervel. Pasobra un team uh, Spurs ta un team uh, ja, rookie viniendo. Anto bo ta mira Blazers sí tin e tiki e, e conexion ku un, ga, un par di guy veterano de e team eigenlijk. Dus na, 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 nan por tin un chance pa haci un upset. Sigur, sigur. Ey Pet, hopi danki. Nos tin, ma, por ta mas otro siman nos ta bolbe tackle, nos tin, nos tin papia un tiki di Celtics tambe, Celtics mustrando hopi solido atrobe. Anto, um, bo brothernan di Philadelphia tambe. Wak kon ta bai, kinan ta bai hasi aña aki. Pero tin hopi ko. NBA ta, su playoff uh, semper ta, ta duna e tipo di uh, contenido aki kaminda bo ta haña e upset na e underdog. Ku ta tin bia on top. Entanto mane e playoff ta bini tin basta underdog ku ta bai sali por sali di porta grandi. Pero bo Sí, mesa anto un nieuws, un, prome bo bai un nieuws sí? chiquito prome ku nos bai tin eh, tin a pasa un breaking news awe tin dos guy eh, den e top 5 di prospect a wordo declara nan ta bai NBA aña aki. Eh, DJ Abanza ku Ja. eh, Peterson Nan a bisa ku nan ta nan ta eh, nan ta wor- nan ke wòrdu selektá dor di NBA draft. Dus eh, esei tambe ta algu ku debe pasa Ja, pa vamos pa dan ku nos pa tene na kuenta. Sí, Sí. e draft, e draft tambe ku nos mes keda pendiente p'e, paso nos a papia awor di Giannis, eh, awor e draft aki tambe lo tin, lo ta interkonektá ku Giannis, paso depende, bo por haña un den un nòmbernan ku bo a menshoná e mes den un deal pa Giannis Antetokounmpo eventualmente, depende kon nan, unda nan kai i ken tin nan tambe den e kaso aki. Ey Pet, Clint, danki pa tabata huntu ku nos awe. Pea tur hende bini den studio, no? Pea ta tei lastik awe, bo bia trobe. Lo tengo. E sofá den bini studio. Bo mesa tu tambe ta bini studio. Pero so wa, so wan dia, tur hende bini studio. Awor e, e, e lema ta Lora Studio. Ese hashtag Lora Studio. Hey guys, hopi danki pa tabata ku nos awe, programa tabata great. Uh, spera um, ku esnan ku ta wak nos tambe gosa. To, nos ta bisa semper, Ah, djaluna nos no tin dia liber, pero nos ta topa ora ku poder di Dios djamars. Tur kos bon, dushi weekend. Nos ta tende otro. Ja, dus. Doei.